Reza Levy dengan perannya sebagai Devan terhitung sebagai pemain baru dalam sinetron Cinta Setelah Cinta. Sosoknya yang tampan langsung saja mencuri perhatian para penonton sinetron Cinta Setelah Cinta. Aktor Reza Levy sudah cukup lama berkecimpung di industri hiburan Indonesia. Dirinya telah berkarir sejak tahun 2011 hingga sekarang. Namanya mulai banyak dikenal setelah berperan sebagai Alex dalam sinetron Jodoh Wasiat Bapak pada 2017. Sejauh ini, Reza Levy pernah membintangi film yang berjudul 13 sebagai Kevin pada 2014, dan sebagai Reno dalam film berjudul Jangan Dengerin Sendiri pada 2016. Nama lengkap Reza Levy. Tempat lahir, Bogor, Jawa Barat. Tanggal lahir, tanggal 18 Februari tahun 1990. Umur 31 tahun. Zodiak Aquarius. Kewarganegaraan Indonesia. Pekerjaan, aktor, pengusaha dan model. Akun Instagram @rezalevy.